Bapak Ibu, ini saya mau terapi Pak Ustadz lagi nih, malah batuk-batuk dari tadi. Maaf ya Pak ya. Ini dalam pamungkas terapi yang kelima, saya ada sedikit keluhan. Dan sembuh Pak Noh. Kemarin tuh nggak tahu lagi tidur bagaimana posisi ibunya, lagi gimana gitu, klik, wah enak banget nih, itu kayak keterusan enak. Nggak tahu lagi pakai baju apa lagi, Iya. lagi tidur, di sini bunyi klik gitu. Nah ini kan hati. Sekarang jadi banget begini. Nah, Oh begini jadi banget nih. kemarin. Enggak di urut. Iya. Sekarang enggak kan? Sekarang alhamdulillah. Jadi ke siku agak bingung kali. Pernah enggak? Jangan digini Pak Noh. Nah, santai aja, santai ini. Kita lontangin dulu. Batuk-batuk ini repot. Nah, jadi ke sini, Pak. Makan rambutan kan ya. Wah, Nah, kok batuk? enggak tahu. Terasa nggak enak tuh dari kemarin, Pak. Cuman baru itu mandi hangat. Tadi saya mandi, dingin itu nyes. Gimana? Badannya agak hangat sih. Ya itu makanya nggak enak. Terus tadi agak gerah-gerah gini ini, saya mandi asar itu. Memang gerahnya gerah nggak enak gitu. Ini jangan mandi dulu kalau pas gerah itu. Udah didinginin Pak, untuk kamar mandi didinginin. Nah sebenarnya udah nggak enak kan mah. Cuma dapat sesuatu juga nggak tenang kan. Gerah. Ini yang namanya cobaan ya. Pundaknya agak mendingan, sini agak mendingan, batuk ya kan? Nah, disuruh sabar tuh ya di situ. Ini batuk baru tadi. Saraf kecepitnya udah mendingan, ya 90% lah ya. Nah kan malah batuk-batuk. Kemarin di terapi ini kan nyeri banget. Nah, Sekarang udah nggak begitu. Ya sakit tapi nggak nyeri. Gitu. ini gitu nyeri. Itu masih sakit. Beli dua. Karena nggak sakit. Beli dua. Getek. Getek. Nah, Ya, kalau beli itu getek. iya getek kan. Getek. Kelek getek. Kelek getek. Ini kelek namanya. Kelek getek. Getek tuh beli. Dia ketek gini kalau getek gitu. Gili-gili. Kelek getek. Ah. Udah nggak bisa tuh. Udah sedikit-sedikit belajar bahasa Sunda. Tahu sih ada orang ngomong bahasa Sunda tuh saya tahu, cuman mau ngomongin nggak fasih gitu loh. Iya. Ya, ini logatnya berbeda. Iya. Lidah. Kalau lidah tambah tulang. Tapi saya ngajari orang Sunda bahasa Jawa pinter. Kalau bahasa Jawa mah menurut saya gampang. Lebih gampang ya. Soalnya banyak yang sama juga. Iya. Yang A juga nanti O. Misalnya weteng, kalau Sunda kan beteng. Betul. Batuk gitu Pak. Jadi W kalau Jawa. Beteng. Beteng. Agak Beteng. beteng. Be. Iya Beteng. B. Weteng. Oh, itu beteng. Batuk gitu. Watuk. Watuk. Watuk bahasa Jawa watuk. Ya itu batuk bahasa saya. Oh, batuk. Iya banyak. Bahasa Indonesia apa? Iya. Batuk wae mah. Gitu. Merek wae. Merek itu apa?
Ya, Merengkel. ya petakilan mereka. Berarti petakilan. Nggak mau diem, gimana? Banyak pola. Enggak leget gitu enggak? Ya, sebayanya. Rambut bu, Apa? rambut bu, Buuk. bu. Buuk. Buuk itu rambut. Nah, Kalau buuk putih, rambut putih, selalu akan mana deh? Uban. Uban. Lain uban, uban. Aduh. Masih Pak. Kanan. Irung ya irung. Untu ya untu, cuma Jawa untu. untuk Ayam ayam Jawa. Kalau Sunda mah pakai H. ayam. Iya ayam. Wengi ya bengi itu Pak. Siang-siang. Isuk-isuk ya esuk-esuk. Esuk-esuk ada yang ngomong gitu. Sami. Sami. Nuntuin pangapunten kasadayana. Aduh. Ini dia dulu sih. Cuma kalau bahasa Sunda itu perasaan kayak agak ya nahan di dada gitu loh suaranya. Ya kan? Enteng Pak. Hmm? Enteng. Apa nih? Justru Jawa malah di sini. Ya. Jawa Timur tapi. Iya. Enggak ada. Oh no. Oh no. Kira-kira itu bolak-balik. Jadi sela-sela itu saya suruh turun. Biar keluar batuk. Sela-sela iga. Ini tulang iga namanya. Iya. Bukan di belakang iga. Ini mah tulang dada dong, harus rusuk. Cuma ya iga sama aja. Oh, belakang Belakang nggak ada iga. apa? Tulang belakang. Rusuk belakang. Tulang belakang kan belakang cuma tulang panjang terus ada Iya gitu. kecil-kecil nggak ada tulang. Kalau tulang iga itu ya di dada. Nahan jantung paru. Bayangin dulu. Kalau belakang nggak ada tulang iga tuh nggak ada. Dia tulang belakang. Tulang nempel itu buat nempel paru. Di ayam yang paling nah begini ya, ada hitam-hitam sini ayam ya. Ya, Itu paru ya. ya maras. Maras. Kalau bahasa Buat ayam. nyawa, buat nyawanya ya, napasnya ya. Di dalam tulang di belakang punggung loh ini. Kayak atik. Kan dari kemarin nggak pernah bunyi seperti ini. Dari ini kan. Ini di sini belum bunyi. Padahal orang lain tak gitu pada bunyi. Saya heran. Nyobain orang lain yang tak gitu bunyi semua. Tadi ini di sini nggak bunyi di belakang situ. Ini kok nggak bunyi dari kemarin. Heran. Aku juga kurang puas jadinya. Pak Ustadz tangannya memang aneh. Ada yang aneh. Ini bukan lengan Jawa. Lengan. Ya, saya lengan. Lengan. Tuh lengan katuhu, lengan kenca gitu. Tangan kiwo, tangan apa? Kincak itu kiwo. Kenca tuh kiri. Kincak. Kenca. Kenca. Kincak. Kiri. Katuhu. Katuhu. Katuhu itu kanan. Ya. Lain kan? Nek bahasa Jawa kan tangan tengen, tangan kiwa. Nah, Kincak.
Kenca. Mantu saya orang Sunda tapi jarang ngomong bahasa Sunda soalnya. Iyalah. Wangi suaminya kan nggak ngerti nanti. Kadang-kadang kan masih apa naon gitu kan. Itu enggak, Mas. Apa Mas? Naon tuh memang kasar Mas Sunda. Oh. Terus harusnya apa? Kalau laki-laki kulan, Ya? kulan. Fulan, Kalau perempuan kah. Fulan. Halan. Panu, kulan. Tahu. Kalau perempuan Yanti kah. Kah tuh. Nyautnya kah apa gitu. Oh, kah. Kah. Naon Pak? Gitu. Pas halus nak. Tuh naon Pak tuh gitu. Naon Pak? Beri naon Pak gitu. Aja peryogi naon Pak gitu. Yogi kok. Bade itu bade mau apa Pak atau mau perlu apa Pak gitu peryogi. Yogi. Jadi bahasa lu lah ada bahasa. Punya enggak asal. Naon Pak tuh gitu. Kalau bahasa Jawa itu prayogi itu baik. Ini mah peryogi. Prayogi. Kalau kaki suku katuhu suku kanan. Katuhu. Katuhu kenca katuhu. Kencak ya. Ah tapi lupa. Kenca kiri kenca. Ingat aja gula kinca nih. Kalau nggak ditulis mah lupa. Kalau silit tuh bujur. Bujurnya dempok, silitnya semok. Sirit. Kalau Jawa silit ya. Iya. Kalau bapak saya kalau masih sirit. Nah, sirit itu bahasa Sunda. Asam dasar sirit ya. Gitu. Dasar siritnya bocor. Namanya lain radang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Nah, Pak. Ini sesuatu. Coba agak ke atas sedikit, Pak. Ke atas lagi, ke atas. Oh iya, sudah. Kalau mata soca, Pak. Mata apa? Soca. Soca. Kok bisa? Iya. Kanan tadi apa? Katuhu. Katuhu, kanan katuhu. Kencak. Iya. Itu yang baru. Nah itu. Kalau irung itu kasar, bisa untuk binatang ya. Irungnya hidung, irung kabo. Tapi kalau manusia orang pangambung, Pangambung. tak ambung, aja mah tak ambung sisa. Pangambung. Ya mencium kan, Oh, bibir lambe. kalau irung itu kasar. Kalau halusnya pangambung. Pangambungnya letik. Pangambungnya demes. Hah? Pangambungnya demes. Demes itu apa? Ya demes namanya demes. Itu nggak mancung demes namanya. Pesek itu. Ya itu. Pesek demes. Nah, pesek juga bisa. Gigi itu. Kalau pangambungnya mancung, Bangir. bangir. Bangir itu sangat bagus tuh. Bangir ada yang kayak kodok. Ada ini yang bener banget ada. Macem-macem. Ada yang lubang yang cuma kecil ada yang madep nih agak ke atas ada. Ada yang Saya perhatikan tuh. Ada yang kayak bebek ada. semua dari body manusia tuh semua indera itu saya perhatian beda. Beda.
nggak ada yang sama. nggak ada. Yang dibilang kembar aja nggak sama. Nggak sama. Dari mulai belakang, jenis langkah sudah beda, buah pantat beda, cara jalan pantat juga ada yang yang ada tek tek tek, oh iya, sudah beda. Makanya kalau dalam ayat suci Al-Quran itu kan dari Adam alaihissalam sampai kiamat tuh nggak ada yang sama. Suara pun saya berpuluh-puluh di tahun 232 ketemu, oh ini suaranya Bu Japina. Iya. Nggak ada yang sama. Ya umpama ada yang suaranya sama, tapi bentuknya orang beda. Beda. Tapi benar ada yang mirip. Tingginya kalau suara ada yang sama itu Sama. ada. Yang bisa nyamain ada. Kalau suara, umpama kita ngobrol tuh, wah, suara si A, itu bisa. Tapi kalau wajah atau badan seluruh tubuh itu lain. Iya. Entah posernya agak di atas atau agak di bawah, agak nyamping dikit, ada bodong, ada. Iya. Nah, bedanya di situ pasti beda semua. Atau kukunya itu ada yang mendukul, ada yang rata, Iya. ada yang pecah-pecah kukunya. Iya. Makanya ya nggak bisa sama. Enak tuh. Ada yang jalannya bagus banget, kakinya bagus banget. Tinggi, lurus, ngayun kakinya juga enak. Ada yang kayak ngecet-ngecet juga kayak orang kaget. Ada. Ada yang ekstrem ya. Ya itu contoh orang sholat aja lah. Orang sholat itu kan ada yang jebuk, jebuk gitu kan. Bunyi dari jauh-jauh dengeran tuh. Ada yang nggak dengar, ada. Cara melangkah pun juga sama. Melangkahnya itu ada yang nyak itu nggak ngambah tanah gitu ya. Ya, ada. Kayak terbang, saking cepatnya apa bagaimana nggak tahu. Saya dulu waktu masih muda juga gitu, jalan dikira kamu tuh terbang apa ya? Ya, Terus badannya kecil, jalan saya dulu cepet pak. makanya nggak ngesot, nggak gusur. Kalau orang-orang jalan kayak srek itu, srek. sendal aja diseret. Kalau saya nggak sampai sekarang pun saya nggak. Iya. Saya juga sama, saya jarang dengar. Almarhum kayak tombok saya tuh, saya coba Pak Yai udah lewat. Ini jalannya ngesek loh. Jadi kakinya Oh, iya. tinggi sebelah. Pak Proton ini enggak. Oh, Tak kenal kemarin. Tapi saya nggak bisa ngelanjut. iya. Di sini kan? Iya, jauh deh. Iya, sempol. Nah, itu jam 16 ya? Kemarin, kemarin. Tapi guburnya tahu. Aku apa? Jam 16 nanggung, saya berada di kelompok. Kemarin jam 4 sore Iya. di rumah sakit Pasar Khusus katanya. Baru baca tadi malah. Kok nggak bunyi ke saya? Laptop. Ini ntar batuknya di terapi pak, biar batuk itu biar. Soalnya kalau baru mulai gini langsung terapi itu biasanya batuknya nggak manjang, Iya, baru tadi. batuknya manjang. Kalau pagi subuh dulu baru agak gatel gitu pak. Waktu subuh tadi Enggak, sebelum duhur. sebelum dulu, jadi belum lama. Subuh belum bisa apa-apa. Cuma badan agak gak enak. Nggak enak ya. Tapi badanmu udah hangat kan? Ini agak semua hangat juga tadi. Ya, sumeng kalau bahasa anak kecilnya itu badannya sumeng ya. Terus bersin. Nah, itu suara deh gak enak. Gak enak juga batu-batu dulu lagi daerahan. Tahu untung nggak nyinden, kalau nyinden mah suaranya serat Nah, diomelin penonton. malam saya nasihat. Habis waktunya satu nggak datang, satu Ini sakit. ini dulu di sini aja. Iya, saya tadi gitu-gitu terasa ke dalam. Ini udah saya nanggung udah sedang. Nasihatnya namanya nasihat pak, arahnya kan kemana ya? Setuju. Aduh. Saya malas motong-motong.
Kadang-kadang potong buang. Saya ngedit itu kan nggak bisa. Iya. Nggak bisa, nggak aktif ya bisa tapi nggak kayak orang-orang tuh kan ahli ngedit. Cepat ya. Iya. Kalau dipotong. Kalau saya mah mikir dulu. Ya maklum orang tua pegangan itu sebenarnya bukan HP kok. Kepada saya itu pegangannya udah bukan HP sebenarnya. Saking ikuti zaman sekarang aja, zaman edan. Zaman edan tapi es udah gendeng. Nah itu dalam lidah buaya nanti kalau mau bawa sepotong-sepotong aja Pak No, setiap sore ngambil di jus pakai madu 1 sendok gitu. Sebenarnya saya kompas kelap bang, Ya? potong 2, Iya, dikupas, baru satu. di jus yang bagus di jus. Nah, saya mana kompas gitu banyak barang juga. Ya terus? Yang sendiri motor itu, belum kayak anak kecil. Saya nggak mau gitu. Ya kan bikin sendiri. Ya lu. Dia kerok doang. Saya kupas kalau sendok. Kalau baru-baru kan masih kayak jelly banget ya. Iya. Taruh kulkas jadi air. Jangan taruh kulkas. Ya, saya kalau banyak taruh dulu kulkas. Jangan banyak-banyak, wes secukupnya aja. Kalau taruh kulkas udah lain lagi. Iya jadi air. Kuantitasnya juga udah lain. Itu Pak Nuh bisa menaikkan stamina jantan pria. Iya. Ada di channel YouTube. Bagus. Banyak. Kalau buat rambut bisa, kalau terakhir hitam lagi. Dimasukin ya? Iya. Utamanya itu sebenarnya untuk lambung, asam lambung itu hilang, emah Iya. yang kronis hilang. Iya saya pakai itu. Nah, jarang. Jadi nih sekarang. Sekarang udah enggak kan? Oh dari YouTube itu berapa kali aja. Mau ditanam mungkin kena siram obat kali ya pucuknya. Busuk ya. Jangan sering disiram. Enggak kayak itu diobatin dulu. Kesiram obat buat kesiram obat buat. Soalnya kalau lidah buaya tuh nyiramnya nyiram, nanam seminggu baru disiram. Iya. Kalau sering disiram udah busuk akarnya. Itu terlalu adem juga sih memang. Nah, adem ya nggak hidup. Iya. Terlalu panas juga nggak hidup. Sedang. Ya dulu kontet aja tuh yang goreng-goreng Oh. di atas. Soalnya dekat tiang agak adem, tapi juga nggak terlalu kena panas. Ya udah nggak usah gitu, nggak usah gede. Itu udah tak kasih warna berapa aja tuh depan tuh. Harusnya udah beranak ya. Udah. Jadi teras ini sedang gitu. Nggak terlalu basah, nggak terlalu panas. Iya. Enak gitu. Makanya kan bisa gede-gede. Itu yang dipuli juga itu tak ambilin kemarin kan roboh tuh. Saking tinggi tuh. Itu dia. Keberatan iya, mas tak potongin aja tak bawa tuh. Nanti tak bawa ke Sambal sono. Nah, saya disuruh dia teman di banyak tuh lebah parasit. Direbus dulu, dibikin cendol. Kali-kali katanya cina ini rasa pahit malah. Pahit? Iya, kalau itu malah pahit. Kalau sering dicuci malah. Kalau biasa aja malah enggak. Kayak telur itu kuningnya, kali ini amis kan? Pernah enggak juga? Ini dinginnya segede banget. Oh, dulu Pak nangis dikit. Sakitan. Waktu sakit pinggang ya. Sekarang udah enggak. Ada yang sedikit celengnya bilang. Ini suka bengkok ya. Bismillah. Tenggorokan.